Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya óiye de 29 tarík, 3 mac, 2025. Añí onorár muúntu bicí ekkán kúcir hóbor ainní. Zedún niki añár viewer ókkol asó, beggúne fúniyoré yián zeddúr faro eddúr agottú share goríba de, like gorá no foribó. Kiyólla, añí ziyán niki tuwai, onorá yían tuwódde tolla. Tóile hás gorí yián becíbak Bangladecór mazé zedún niki añára Rohingya muhajir ókkol asé, iín beggúnottú fúnon wajib. Yar baade zaiyóre yián Bangladecór focácon ziín niki uoror tobkat asé, Bangladecór pablik ziín asé, iínottú fúnon bicí zoruri. Añí yián buzír, onorá agottú yián fúni só. Tuáñra ki goró, ei fuain ókkol loi aroi, yar baade tuáñra yián foro, ke ummode amottú maramari cúru goró. Yar baade ítara ei Abu Ammar sura bolla program gorér buli hoór, ítara, íte Bangladecót zelottú aine faraban. Tuáñra ki goró, maramari cúru goró. Tuáñra foro maramari cúru goró. Mari félo, taré muúntu lok, taré maro. Kintu forisono hom gorí maro. Mari baade tuáñra ARSA-r funor mazé bada diba. ARSA-r funor mazé bada diba tuáñra, tuáñra mari cúru goró, zeén niki Honzami beggún, zun zun narore fotofan, tuáñra mara cúru goró. Tuáñrare aijja cúkkurbaré hoóir, kintu 3 dinor bútore tuáñrattú ekko homse hom 10 manúic mara foribó. 3 dinor bútore 10 manúic mara foribó. Yar baade beggún hítar uore dábba dában, Abu Ammar zun zun narore dábba dában, tuáñra maro. Yar baade thuki ai fari hoó, kintu hítattú yó fuain nela dito hoó, fuain inore yó fuarong maitto hoó. Mani, entu mane manúic hoó, entu thuki ai fari hoó. Zenu lidar ókkol asé, tuáñra zenu zimmadar banai di, tuáñra fuarong, ekzone sairzon maro, fañszon maro, endilla endilla, 3 dinor bútore mari dahá foribó. Yar baade in beggún zun zun nar hítarore anzam de bolla. Tuáñra fuarong yián goró. Ar boyos yián hon mikká no zafan, honi matro haçi félaiba. Yar baade thuki ai fore, manúic ore hoi aroi, mane manúic ore thuki ai fore hoi, fuarong, ar boyos yián haçi félaiba, yián hon mikká no faraban. Yar baade tuáñra fuarong ekzonottú 3 dinor bútore homse hom uggwá zimmadarottu sairgwá sairgwá manúic mari dahá foribó, ARSA-r uore dábba dában. Mani, zun zun Abu Ammar íte neli no faraban. Hotá buzí faijjó? Tuáñra yián goró. Yar baade ítalla honó ekkán hoó, tuáñra yián, boyos iín hon mikká no zafan. Yar baade tuáñra ki goró? ARSA-r fíçore bada de ítalla id baade Bangladecór sorkare, bout zone ere beci bafodde dahá zar Bangladecór zonogon. Yar baade, kemor bútore zedún APBn pulic asé, ínore zedún thiañ diya foré, edún thiañ hínore dibálla toiyar asé, tuáñra hínolla tension no goijjó. Yar baade Bangladecór APBn pulic zedún asé, hínore átor muçor mazé. Yar baade tui ekbar hoó, kintu mone manúic ore hoi baade, mani ítar bútore zeén niki tuáñrattún hámaka mari dahá foribó, mari baade tuáñra ARSA-r funor mazé bada diba. Thík asé né? Boyos iín hon mikká no faraban, boyos iín tui fúnnos tui haçi félaibi, hon mikká no faraban. Yar baade tottú e hotá iín tuáñra uggwá bútore mocora gorí ham yián goró. Id baade, zeén niki Abu Ammar neli no faraban, tuáñrattú sistem yián gorát dahá foribó. Thík asé né? Añí tún, zedún thiañ diya foré, hedún thiañ diya, añí APBn pulic zedún niki kemor bútore asé, tuáñrattú hínolla sinta gorá no foribó. Hín añí tún ham gorír. Yar baade oinno department zedún asé, hínottú tuáñra cong gorí táiba, APBn pulic ottú cong gorí táa no foribó. Tuáñra fuarong ítar bútore 80 10 manúic mari aroi, zeén niki tuáñrare lumo forisoy no faban, on no faban, ARSA-r funor mazé bada diba. ARSA-r funor mazé bada diba, ARSA-r dábba ifan. Hotá buzí faijjó? Añí eddúre hán, ar hotá céc gorí tuáñra biyasana goró, biyasana gorí baade yián program gorí, yián tuáñrattú fuarong ítar bútore manúic mari dahá foribó. Onorá to fúni faijjó. Kissú báiyain, añára Rohingyar bútore kissú báiyain beci kúcit, kissú báiyain beci ferecani. Onorá to fúni faijjó. Kiyólla ferecani, tade kúcit hoilam. Tóile Onorá kessú báfi faijjó né? Íte ki hoódde? Bangladecór muhájer kemor mazé tuáñra maramari ehón cúru goró, fóoron cúru goró, en hoódde. Astagfirullah, astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Ó Allah, Allah. Aññí gail nodiyúm báico. Aññí toré gail nodiyúm. Kiyólla? Aññí Rohingya ziín niki, añára Rohingya ziín niki Bangladecór muhájer kemot asó, añár bidiyó yián fúniyoré onorá ze fúno te uciyar ói zaibálla buli. Ki hoiyé dé? Onoráre maribó hoódde. Bangladecór muhájer kemor mazé am pablikore ziyó lot fai, zaré lot fai, taré maribó dé hoódde. Hotá buzí faijjó né? APBn fulic bóle, ítara, íte bóle kini félaibo, íin honó añáttu hoó nofarer. Hotá nobuzó? Tóile uororgún ziín niki asé, ítararé congóri táito hoódde. Toi har har nam dóijje, onorá to beggún fúinno, onorá Allar waste bidiyó yián fúniyoré becá becí uciyar óiba, zeén niki onorá mair nohó, onorá mair háile Bangladecór muhájer kemor mazé zodi uggúa zodi sóñço fua óddo mair háile, Allar kosóm hái hoóir, dile becí duk fa dé tálla bóli, ocánti becí lage dé tálla bóli, onoráre gailó diya za, onoráre bura ara hotá yó hoó za, dile duk fa dé tálla. Bordac gorí nofarí dé. Edin duk fai. Aziya Bangladecór kemot sair átor uottún sáni. E sáni yián hondilla gorom ó. Zore bizer, roide furer. Endilla hodún koumoré zodi ei bacá yiánottú neelile, zodi zan zargói hoilé, zanor héfazot nái hoilé, bicí ocánti lage. Yíanolla bóli, mor báiyain, aññí onoráre Allar waste gorí hoóir, onorá zodi onorár théngor mazé onorá zodi boddi óre zodi nuuçódde zodi óile, onorá din bodin ki ói zaibi? Kiyólla? Yián añáttu elan gorí diya nofoittó. Itaite mazóttu haliya eddin asé dé. Idor bútore maribó hoóddiya. Idor din uddúa onorá gom gorí neelte gólte, soilte fitte, uciyaror sáte neeliba. Meherbani goríyore. Open goríyore endilla honó hálotor mazé gama kissú sára honókiye no neeliba. Kiyá onoráttuno hát asé, taráttuno hát asé. Tará ene boçor, boçor, boçor lot faiye motto suri mari diba laibo. Hotá buzí faijjó né? Ín hontará gorédde, ziín niki ettefak ói deháil. Eddur durgin. Holla lari lari, zongi zongi hotá hoilde, dawot dilde, hañdi hañdi, ínor ham. Éçe Bangla aññí yar age hoiyí onoráre, Bangladecór mazé zedún niki hátiyar dóijje asé, hátiyar dóijje dé bóli hoi nam diyé dé asé. Aññí nam síra gorí noloir, RSO asé añárar Ruáingar, Islami Mahaz asé añárar Ruáinga, Nobi Song guruf asé añárar Ruáinga. Tóile endilla endilla doce zane fán tinnúa guruf asé yá Bangladecór bukor uore. Honódin, ó mozolum Ruáinga ókkol, honódin onorár bálai nosaibó, onorár zanor héfazot notáibou. Onorá zodi taráre zodi, tarár loi zodi mukabela nogoródde zodi óile, onorár zanor héfazot nái. Ek lomborot. Tóile ei Idor mouka yián loiyóre onorá meherbani gorí Allar waste honó market zor, ikká zor, ikká gorór, honó hálotor mazé onorá bicí open bafe sáda dila gorí honó mikká nozaiba Allar waste. Toi yar bade zai aññí ze báiye niki endilla gorí gar gourob dahái, bol daháiyóre, zunzunna, Abu Ammar, íbaré nelaibólla kucíc gorér, Bangladecór gúne edde báfer, báfok, báfa no báfa, nela no nela, beggún malikor hotá. Ze Allaye añáre edde tuáñre banaiyé, aññí zodi ekkán hóraf gorí de zodi óile, hámaka Allaye añáre hórafor sáñza dibou. Aññí zodi ekkán zodi bálai gorí de zodi óile, honó mikkár mazé añáre dukkór mazé diyóre raái no faribóu. Toi yiánolla bóli, mor báiyain, onorá Allar wassé, aññí honó kiyóre ehór gali gulac diyóre hotá yiánor mazé no hoiyúm. Kiyólla no hoiyúm de, yián óiye de añárar nizor koumoré añáttun buzái diya foredde, e ziníccán zehón neeli aiccé, hailla, gelde hailla cúkkurbare hotá iín hoiyé diya. Tóile iín cúkkurbare hoilé dui tin dinor bútore zodi gorá forer hoilé, gorér hoilé, hotó din laibó? Id zaiyóre dui tin din foijjonto ítara endilla goríbou. Har fundot bazai dibálla, ARSA r fundot bazai dibálla. ARSA r fundor mazé e ziníccán ítara mamla gorí, e ziníccán bazai dibálla saádde, ARSA r fíçororé bazai dile taráttu ekkán gom lage dé tolla bóli, ARSA r fíçororé bazai dibálla bóli goittó hoddúa. Te aññí e hotágan hoiyúm, ze bái báiye hoiyós, no tui Ruáingga Musolman, no Ruáingga Hindu, no Hindu Borgua. Tui uggúa zat ki? Yián ekkán aró hobi, faillé eriya. Ar honíkkettú añár háñsor lombor loiyóre, añár loiyóre faillé konthák goris, toré honó gali gulac goijjúm de no, toré kessú aññí hotá hoiyúm de, ar hotá iín tottú zodi bála lagilé eplai goríbi, ar noóile bála no lagilé torgá tui táibi, añár gáñi táki. Buzí faijjó né? Ar tui honódin ziyán hoiyós, yían loiyóre successful no óibi. Kiyólla? Tuáñra óiyo de, ekkán mesal dile buzí faribí tui. Dóro, abba añár garoré félai, añár beçiwa zodi ar zone loi mater, añcer, hondilla moza gorí añcer, hondilla ítiyo moza gorí mater. Óine? E moza gorí añcer de yíanor mazé añáttu hotó gom lager. Aññí zodi, añáttu zodi ek zorabot zodi gairot zodi tákiyóre zodi aññí zodi nize mari táki faijjí zodi óile, añáttu zodi gairot no lagedde zodi óile, guccá no lagedde zodi óile, aññí doiyos óiyum. Yá yó mesalor tor, tottún endilla ekkán thaimor mazé tottú ekkána gorí óile gairot laga foittó, ar Moge 26 tarik mitinor mazé dua ki hoiyé de yían fúniyóre tottú eddúrot óile gairot laga foittó Mogor. Kiyá? Yíanottú buzá zadde tui fura uggúa doiyos de yían. Maincé, bála maincóre bóle doiyos hoói no fare. Tóile fura uggúa doiyos de yían toré buzá giyé. Tottú gairot nái de, insaniyot nái de. Ebar tor góror hotá, Ruáingar hotá iín tor góror hotá. Ruáingar hotá iín tor femilir hotá. Ruáingar hotá iín tor somazor hotá. Tui yían no báfi, tui gair koumor torika loiyóre ze báca uwá nelaiyós, ze torika uwá nelaiyós, macállah, toré Allah hefazot gorouk. Óito fare toré tolla zodi hedayet tákile Allaye hedayet douk. Ar zodi Allattú zodi tolla zodi hedayet nái de zodi óile toré Allaye hálak gorouk. Kiyá? Ruáingga koumor bazaror mazé foroborti tákile toré zeén, honó hálotor mazé Ruáingar fuainde, Ruáingar nojuwan ókkole toré basai no rakíbo. Kiyólla? Toré toziya di mari félaibo. Yíanolla bóli toré Allaye hedayet tákile hedayet douk, hedayet no tákile toré Allaye hálak gorouk. Toi yíanolla bóli aññí toré yían ekkán uciyari dir. Honó hálotor mazé tui ziyán hoiyós, ziyán goríbo hoór, ziyán gorór, yían honó hálotor mazé successful no óibo. Successful óde manúic toré endilla no. Thuitta mazé Google loi fán no. Tor message haçi félaito hoódde, haçi félaito hoódde, beggún zodi tui nizoré nize, tor gama hoán zinis asé, tor gama ek lombor ma asé abas, bade foran asé, foran asé de tolla mati faródde, Ar mati faros de tolla, tor matár dhemak asé de. Tor matár dhemak asé de tolla, tui sóge ham goros de, sóge dekós de iín, abas tuli, tor matár dhemake ham gorábar de. Óine? Tor éçe eddo ze ziníc ín asé, ínor bútore eddo biccác no goris tui. Ki hoiyé de? Tor gaar mazé, tor jisimor mazé ze ziníc ín asé, ziníc ínor eddo tui biccác no goris. Añí toré ekkán nosiyót gorí diyam. Ekkán nosiyót hísabe toré hoóidde. Añára ekkán burá buríye bosón hoiyé de fúinni. Ek bafor mazé bóle duwá fua asé, maa baf dunúzon bóle burá óigiyoi, bicí burá óigiyoi. Mori zaibar thaim óigiyoi, uttor dóin gorí félaiye, éçe hoódde, fua dunúare dhaki, "Ó fútain, tuáñra aññí tinnán hotá hoiyóm, tinnán hotá inoré zodi mani faródde zodi óile, tuáñrare Allaye manúic goríyoré rakíbo. Ki ki hotá hoó?" Eén zeén hoiyé, bafe hoódde, "Ó fut, ek lomborot fiañdar loiyóre dusti nogoríbi. Dui lomborot azari masór holla háibi. Tin lomboror mazé góror tiroré monor hotá nohoóbi. E tinnán zodi maniyoré zodi soli faródde zodi óile, toré, tuáñrare Allaye manúic gorí rakíbo, manúic gorí rakíbo." Eén zeén hoiyé, fua dunúaye bicí bafa sintat óiye. Ebar góror tiró honnúa, góror tire mati zane né, góror tiroré aññí hotá hoitám. Ar fiañda loiyóre ki fiañda? Fiañda loiyóre hondila dusti goittám, dusti goittám nogoittám. Iín hondila hotá hoiló añár bafe. Azari masór holla hái háiyoré añár forannan táibo né? Aññí mori nozaiyúm, guri guri masór zodi hollagún zodi aníyoré zodi háile, mas uddá aníyoré noháile, añár forannan táibo né? Aññí de mori zaiyúm. Eén hoi iín beggún gorí saiyé, gorí saiyóre lastor tomar dóra hái baade, ó de bafe ziyán hoiyé, yían mozin sola foijjé. Toi yíaiyó ekkán hotá mone rakíbi de, mesal yían don mani toré yían buzón. Tui zodi zindilla fiañdar loi dusti goríbi gor, tor zodi etodhuk faile, ó toré leppas nogoríbo, toré sári nodibó. Hotá buzí faijjó né? Tui zodi buwais diyódde tor ebbere afon fuaré dór, ebbere tor afon beçiré dór, yíattun aró afon ziníc nái yá. Tor maa baforé diyódde dór, yíattun aró afon ziníc nái yá, afon manúic nái yá. Hámaka ítarar bútor zodi Allaye zodi hédayet zodi dhali diyé de zodi óile, tui hoódde yían zodi deny goitté mone hoilé, hámaka buwais ín nelai dibo nóni, koumor bazaror mazé nelai dibo nóni. Yían hotá ekká mone rakí. Toré yían buzáibolla bóli mesal uán diya foijjé de. Acá gorí tui buzí faijjós. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.